Anatomiae trovoi kai genetica esplorado indicas, ke neandertalai homoi probable povis paroli simile al homo sapiens. En 1989 oni trovis inter la restaĵoj de neandertala homo hioidan oston, kiu troviĝas meze de la kolo. En homoi la hioida osto estas necesa anatomia kondiĉo por unu el niaj plej gravaj talentoj, nome la parolkapablo. La bazo de lingvo estas la interagado de anatomio, mensaj kapabloj kaj la ekzisto de speciala geno. Tiu geno estas FOXPO2, konata kiel la parolgeno. Ankaŭ la neandertalaj homoj posedis ĉi tiun genetikan sekcion, kiu respondecas pri lingva disvolviĝo en modernaj homoj. Do, la kavernulaj homoj de neandertalo estis tiel elokventaj kiel homo sapiens.